Matou te manaomia o ia nei. Aua o lou faatasi mai matou te lagona ai. Ua e afio mai ma faauu mai. Afio mai a lou agaga i le sauniga nei. Matou te manaomia o ia nei. Aua o lou faatasi mai matou te lagona ai. Ua e afio mai ma faauu mai. Afio mai a oe, lo matou Alii. Ma faauu mai i le sauniga nei. Aunoa ma lou agaga e faauu mai. Matou te le lagonaina lou pai mai. Afio mai a lou mamalu faatumu i le mea nei. Lau faauuga e manaomia nei. Le mamalu o lou agaga ou te fia ofu ai. Me se oso masiva ina ua e pai mai. Afio mai a oe, lo matou Alii. Ma faauu. Ia, ma te faafeiloai ma faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu i lau faafofogaaga i lenei taeao. Ma te faafeiloai atu ai ia ma le susuga i le faiaoga nei po o le taitai foi o lenei auaunaga. Ia, ma te faafeiloai atu ai i le suafa o Iesu lo tatou Alii Faaola. E manatu e taoto a faagalu o le fati ou malu faale-atunuu faale-talalelei, faaeteete foi i se gagana, ina e mo'i lava e popo'e ina ne i naumalo i le i'a, ia ae lape ai le vaatapu ua maea ona utupae loa o mamalu faale-atunuu, paia faale-talalelei, ia o le a taoto ma nuunuu atu faatini o Tusala. O lenei taeao fou, ia faafeiloai atu, maleifua maia i fanuga manuia, i le alofa ma le agalelei ma le aao taitai o le tatou Atua i lenei taeao. Fai foi le faasopo mai e le Atua o lo outou soifua, ia aemaise foi o le tatou ola i le aso ma le aso, le alofa taumulimuli o le tatou Atua e le mafai lava ona faamatalatalaina i se gagana a se tagata, ia ma faalava i ni upu. A o le alofa e mafai ona tatou faapea ifo, o le alofa fai vavega o le Atua i le soifua ma le ola. Faatalofa atu i lenei taeao i so o se tafa o oo atu ai le malosiaga o lenei faasalalauga i le aufaigaluega paia a le Atua ma outou faletua, paia o Ekalesia fia, ia o e foi o lo o mafai ona nofo tatalo mo nei auaunaga, ia viia le Atua, faafeiloai ma faatalofa atu i lau o le talalelei, so o se fata, ia agalelei atu le Atua ma faamanuia atu i lau sila maimoa mai, ia ma lau faafofogaaga ma lau tapuaiga, o ae manuia ai pea faiva o le talalelei o le finagalo o le Atua ma le Malo o le Atua o lo o faalauiloa i le lalolagi lenei. Fatu lea o le Atua o lana talalelei ina ia faasoo le lalolagi uma, ina ia oo atu i tuluiga ma le atafa o le lalolagi le malosiaga o lana upu ma lona finagalo, ia e pei ona i ai foi auaunaga i le aso ma le aso aemaise o lenei vaiaso amata. Ma amata atu foi nei taeao i le malu taeao faaleagaga i totonu o le laumou nei i Wellington, ia matagofie le tala o le tau, ia aemaise foi o le vaavaai atu i fuafuaga ma foafoaga a le Atua alofa ma le Atua agalelei i le soifua ma le ola o le tagata. Ia, viia le Atua, faafeiloai atu foi i le faatonu o lenei auaunaga, susuga ia Mike Greta ma le faletua ia Sarah, ia ma le nofo alo ma le paia o le Ekalesia ma le aufaigaluega i na foi itu i le center o lo o center i ai lenei auaunaga a Amen. Ulale. Ia viia le Atua, malo lava mo le auaunaga maeaea ma le auaunaga matagofie, ia o lo o faapea foi ona faafoefoeina mai ai i le main e pei ona i ai Otahuhu i le auaunaga a le TV, Global TV Channel, ia ma lana auaunaga masani i aso uma. Viia le Atua, faafetai foi i le Atua, mafai ona toe taitai atu i fanua, ia, i le faigamalaga, ia aemaise foi o fuafuaga faale galuega faale-Ekalesia, faale-Talalelei, pei foi ona mafuta ma mitino ai faatasi ma auauna a le Atua i lea itu ma lea mea o le lalolagi i tulaga ia a o faaiuiu lenei tausaga i le galuega fai o lo o tatou i ai. Viia le Atua, toe faafoisia foi nisi o auauna i fanua, ia talimau mai ai paia o Ekalesia, aemaise foi o faletua ma nofo alo, ia aemaise foi o e o lo o faapea ona latou auauna faatasi. Talitonu ia ua tau foi i fanua faigamalaga, ia o nisi foi e le i toe foi atu o lo o sauniuni i malaga, ia faafeiloai atu lenei auaunaga ia te outou uma i le suafa o Iesu Keriso o le Nasareta. Faatalofa atu i paaga masani o lenei auaunaga, talofa, talofa lava i la outou, la tatou foi auaunaga ia tau faaiu o lenei tausaga. Viia le Atua, malo mo le faatoatoa, malo le pale, ia malo le onosai i tulaga o le finagalo ma le galuega a le Atua. Faatalofa atu i so o se mea o e maua mai ai luga o auala, luga o totonu o lau taavale, o fea lava o e maua mai ai ma e silasila mai ai i nei auaunaga, ia e faafeiloai ma faatalofa atu le laumua i Wellington nei i lana auaunaga o le malu taeao faaleagaga ia te outou i le suafa o Iesu Keriso o le Nasareta. Faatalofa atu foi o lo o matou militino faatasi i lenei auaunaga o le Apparel for Christ, susuga ia Vaasaipele ma le faletua ia Ana, ia mai Weymouth. Weymouth. Ia, faatalofa atu Vaa, viia le Atua, malo le soifua manuia, malo foi mo le tapuaiga, ia aemaise foi o le susuga ia Lale Fuimaono, ia ma le faletua Aliitasi i totonu o Brisbane, Australia. O vaega ia o lo o matou auauna faatasi i lenei vaega e pei ona i ai le auaunaga o le Apparel for Christ. Ia, faafeiloai foi ma faatalofa atu i le paia o matou Ekalesia, latou tapuaiga, auauna a le Atua ma faletua, aemaise o le paia o Ekalesia, ia, i auma eseese o le galuega a le Atua i toeaiina, nofo toeaiina, aoao, ia aemaise ia o faletua ma tausi ma saoao, alosi o le Ekalesia, aemaise o nai o matou matua malolo manumalo, galuega a le Atua faafeiloai ma faatalofa atu, faafetai mo le tatalo o lo o manuia ai pea faiva o lo o tau faaiuiu o lenei tausaga o lo o tatou vaavaai atu ai. Viia le Atua i lenei taeao fou. Ia, faatalofa atu i lau susuga Ulale, faiaoga i lenei taeao, malo le soifua manuia, lava i tatou vaavaai atu i nei foi vaitau foli mai le faaiuina o le tausaga, ia, ua tau faaaeae foi a tatou faiva ma tau lalafo o tatou foe, ia, ma faalelepa foi a tatou foe e pei ona tatou i ai foi i faatamasoaliiga o lenei tausaga. Ia, e faafetai i le Atua, tatou te folau faatasi lava ma puapuaga, ia aemaise foi o le malaga a le maliu ma le oti o afea i nisi o tatou aiga, ia o e pele, o e mamae, ia aua tatou te popole, tatou masani, tau tatou vaavaai atu i le finagalo o le Atua e faalototeleina i tatou, ua tatou mautinoa e pei o le tala, e le o so tatou nuu lava lenei nuu tatou te i ai. E ala foi lea o le tatou puapuagatia ma le tatou mafatia i tulaga o le tino lenei, ona e le o so tatou nuu moni lenei. E tatou te vaai lava, a oo foi ina tatou nofo i se isi aiga, tatou te nofo ai lea saoloto. Pei o le ata lena e faapena ona tatou i ai i le lalolagi lenei, tatou te i ai i le lalolagi, ae le o so tatou lalolagi lenei, e le i faia mo i tatou, a o le lagi ma lo tatou aiga moni, o i le lagi lea ulale. Ia le Atua faamafanafana atu le agaga o paia o le Atua i le valaau a le Atua i nisi o tatou aiga ua afea le malaga a le maliu ma le oti, ia viia le Atua. O le tatou oti o le tatou manuia e pei o le tala a le Aposetolo. Ia viia le Atua lenei taeao fou, viia le Atua. Amen. Soifua manuia Ulale lenei taeao fou. Malo le soifua. Hallelujah, hallelujah. Viia le Alii. Taitaia le ta mafutaga. Ia, o le a tatou atu i luma o le Atua i le tatalo lenei taeao e amata ai le tatou polokalama. Le Atua, matou faafetai tele i lau afio i lenei taeao fou, ia lou suafa i le soifua ma le ola o lau fanau, fai foi ona toe faatau mai lo matou ola i lenei aso fou, amata o lenei vaiaso. Galuega fai tau lou malo, aemaise o le tagata malaga i luga o le fogaeleele. Talo le Atua, lou aao taumulimuli, faamanuia le ulufafo ma le ulufale o lau fanau, feau o galuega, o lavasiga eseese, so o se mea le Atua e agai atu i lau fanau, faamanuia i o latou faiva eseese ma so o se mea. Amataina foi lenei polokalama, le Atua ma te valaau agaga paia, tau lava ina faaleo lou finagalo i lenei taeao, faafofoga lou atunuu, aemaise foi ou tagata faatuatua. Ia faapea le Atua ona i ai lau faauuga ia i maua i lenei taeao fou, i lau upu taumolimoli, faamalosia se agaga o tau faavaivai, ina ia matou maua foi le malologa pe a matou e ala i lau upu ma lau afioga, faamalosia i matou ma timai i matou, auā ua lata le aso o lau afio faalua mai i le lalolagi. Talo lea a uma ona faia lenei polokalama ma lenei auaunaga, le Atua, e tumau lava ia i matou le faatauvaa o le viiga e fai atu i lou suafa. Iesu. Amene. Amen. Viia le Alii, malo le soifua. Ia, viia le Atua, tatou fai faamalo Ulale, malo le soifua manuia, tatou toe fevaaiai foi. Ia, i le alofa o le Atua Ulale. Ia alofa le Atua ia taua. Manaia le tau o Wellington. O le la manaia tele tau. Viia ai le Alii. O le tatou tusi faitau Samoa, ia, o le 2 Korinito e 4, ia, o le fuaiupu e 7 e oo i le fuaiupu e 12, ia, o le a maua ai se tatou faasoa, ia, i le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, Amen. Ia, i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga. Ia, ou te talitonu foi o na ua vagaia le laoai. Amen. Ia, o le malu taeao faaletino. Ia, viia le Atua i lana faasoa ma lana tufa ma lona agalelei. Ia, ae o le a ma auauna atu ia te oe, ia auala i le malu taeao faaleagaga e faapaleni ai ma le tino ma le agaga. Atoa. Manaomia le paleni. Manaia le paleni, aua ne i lilifa le Ioe, mo le tino. Le tatou sa i le tino, ia ae mativa ai faaleagaga, ae lelei lava le paleni o le tino ma le agaga. Pei ona fai mai Paulo, ia e muamua le faaletino, mulimuli mai le faaleagaga, ia e paleni ai lo tatou sa. Leaga i te ua goto lo tatou sa, Ia, pe afai e lilifa i le itu e tasi, a Soana? Pe masani oe i luga o le faiva pe luga o le vaa? Ou te masani mai tama Soana, le atunuu. Aleluia. A lea la ua faitauina le tatou tusi faitau. Ia, i le 2 Korinito e 4, ia, fuaiupu e 7 e oo i le fuaiupu e 12. Ua oo ia te i matou lenei oa i ipu o mea, ina ia i le Atua le matuatele o le mana, ae le mai ia te i matou. Ua puapuagatia i matou i mea uma, ae le faaatuatuvaleina. Ua fememeai, ae le matuā fememeai. Ua sauaina, ae le tuulafoaiina. Ua lafotuina i lalo, ae le fano. O lo tauave i le tino e le aunoa le fasiotia o le Alii o Iesu Keriso, ina ia faaalia foi le soifua o Iesu i o matou tino. Aua o i matou nei o lo o ola, ua tuuina atu pea lava i le oti ona o Iesu, ina ia faaalia foi le soifua o Iesu i o matou tino augavale. O lenei, ua galue le oti i totonu ia te i matou, a o le ola i totonu ia te outou. Ia faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o Lana Afioga, ia foi pea ma tumau ia te Ia Lona viiga e faavavau. O le tatou malu taeao i lenei taeao faaleagaga e faaupuina faapea, ia, a oo mai faafitauli, ia, pe a oo mai foi faafitauli Soala. Tatou vaavaai atu i le tatou tusi faitau. Amen. I faafitauli lea e talanoa mai ai le aposetolo. A oo mai faafitauli, o le a sa tatou tali i faafitauli? Lua, o le a so tatou manatu i faafitauli? Tolu, a o le a foi se faamalosiau ia te i tatou e maua i mea nei o faafitauli? E foliga mai, tatou te oo i faafitauli. E oo mai foi faafitauli. Tatou te ui i faafitauli. Tatou te ogatotonu i faafitauli. A i ai le mea manaia lea e talanoa mai ai Paulo ia te i tatou, a fai ma tali o se faafitauli, e fai foi ma faamanatuga ia te oe ma i tatou i mea nei o faafitauli, aemaise o se faamalosiau ia te i tatou, aemaise o tatou tagata ofoina atu ma le faaaogaina mo ia ma lona Malo. Aemaise foi, o le olaga lenei tatou te i ai Soala, tatou te fetaiai lava ma mea nei o faafitauli. Tatou te ui foi i faafitauli, e ogatotonu foi o tatou tagata i mea nei o faafitauli. Aleluia. Ia pei sau faasoa e tusa ai ma le ta lalagaina po o le foleina o le fala, ia, i le oo mai o faafitauli, pe tatou te sosola i faafitauli, pe tatou te lalafi i faafitauli, pe tatou te alo i faafitauli, Soala. Manaia, viia le Atua, na ua i ai faafesili, na ua e faafesilina ai vaega ia o le a ta oo atu i ai o le ta mataupu. O le manaia o tulaga e pei ona i ai foi lenei auaunaga o le malu o le taeao faaleagaga, e pei ona saunoa lau susuga i le faiaoga, ia, o se, o se, o se taumafataga lelei lea mo tatou, e mo tatou agaga, aua pei foi lele ia ua mamafi ai le tino foi nisi taimi, ia aua o le mea ai ai le tino, ia e moi e tupu ai le ola ma le malosi, malosi ai, faatupuina ai le malosi aua faiva ma feau ma galuega e pei ona totofi tatou e le Atua i le lalolagi. O le aoga le meaai, a o le tulaga o le apoapoaiga i le tulaga o meaai faale-tino ma faaleagaga, ia pei a tele la lau tausami i meaai faaleagaga, o le aai o le autu, o le sini la lena e te le faalogoina ai faapea e te mai ai, o le atoatoaga la lena o le malosi atoa, e le gata la i le tino, a ua sili lava le agaga, ona o le malosiaga faaleagaga e mai le upu a le Atua, A o le malosi lava ia o le tino e tupu i le tino mea i faaletino. A. Lea la ta te vaai atu i tulaga e pei ona i ai faafesili ia ua e faatulai e tusa ma le ta mataupu. A oo mai faafitauli, o le a se tali e tali atu ai i faafitauli? Tasi lena fesili. Ia, o lea foi la na e tau soasoa mai i tulaga o vaega, o le manaia ia o vaega ia o le a ta oo atu i ai. O lo o tau mai ai e le aposetolo tulaga o le tali o faafitauli. Ae tatou te iloa e pei ona e saunoa Ulale o lo o sioosiomia i tatou i mea ia. O faafitauli i, o faafitauli i luma, o tua, autafa, o so o se mea. Ua siosiomia tatou e faafitauli. O le a la foi tatou te fesagai i le lalolagi nei ma tatou ola ma e soifua ma tatou ola i le lalolagi, ia, e solo lelei ai nai taimi foi ia. Ae i ai lava le taimi e sofaia ai foi le faafitauli, ona e le o, e le, e le alu ese ma tatou. E le o alu ese ma tatou vaega ia o le soifuaga o le tagata. Leaga o vaega e mafai ona oo mai e i ai, e test ai tatou, po o trials ia mo tatou e mafai ona tatou i ai, lea tatou te i ai i le lalolagi lenei, sagai ma fesagaiga o taua eseese e tatou feagai ai. O le faafitauli agai mai lea itu, ia, o nisi, ia, ua, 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 ua mama'i lava ona o faafitauli. O nisi lava ua matua le fia i ai lava i le finagalo o le Atua o faafitauli. Pei foi ona ta talanoa anapo i faafitauli o matagi ia, lologa, o oo mai ia mea, ua le fia i ai tagata i totonu i i. Aisea? E le faigofie le tamoega, a o le, a o le itu lea, tatou te iloa ai o lo o filifili mai ai le Atua i le aulo ma lana meafaigaluega, e tumau lona loto ia te ia. Vaai tatou vaavaai la e pei ona tautala le aposetolo, leaga e tautala le aposetolo, fesagai le aposetolo i faafitauli e tele talu ona tulai mai lana galuega faaaposetolo. A tatou vaai i le galuega a le aposetolo, e le i faapea na filemu mai le taimi na valaau ai Iesu agai mai le aposetolo, ia lea tatou te vaai ai i tulaga i le apoapoaiga a le aposetolo ma le sopo o le aposetolo i vasa e fia, feagai, fetoai ma faafitauli, o fa, o matagi ma lologa. A o le a le mea ma le faatuatuaga ma le faalagolagona sa faalagolago ai le aposetolo? Faalagolago i lona malosiaga e utu mai le lagi le tofa. E utu mai lava i lona Atua le malosiaga. Lea e tautala ai le aposetolo, e pei o se mea suamalie ia te ia le faafitauli. Lea e tautala foi le aposetolo, o se mea suamalie ia te ia le faafitauli i taimi uma. Leaga a le afea i tatou faafitauli, tatou experience le faafitauli, tatou te le iloa le manumalo ma le, ma le finagalo o le Atua ma le meaalofa a le Atua o lo o sauni le Atua. Le tautala, aua ia te i matou lenei oa i ipu o mea. Na le oa, lea la a ta talatalaina vaega ia ula. O le oa, vaai lea tautala, le oa ma le mana o le power lea tautala ai le aposetolo. Le power o le Atua ma lona malosiaga ia i tatou, pe afai tatou te, e tatou te oo i faafitauli, ae aua ne i galo ia te oe, la e i aao o le Atua i tatou. Le la tatou oo atu i ai, e tele mea tatou te popole ai, atuatuvale ai tatou, a le tala a Tusi Paia, e fememeai tatou, ae le matua fememeai. Lea la la tatou oo atu i le tatalaga o le ta Fasi Faitau le susuga o le faiaoga. Lenei Ia viia le Alii, faafetai mo le faasoa. Aleluia. E faaaoga foi e le Atua faafitauli. Amen. Amen. Ia e tofoina ai tatou, lo tatou faatuatua. Amen. So ala se i ta ola itiiti lava i le siga tala faasolopito e tusa ai foi ma le tusi le lua a Korinito. Atonu foi e mai ai se faamalosiau ia mo i tatou uiga i faafitauli. O le vaega muamua o le tusi ia e taua o mo mea o titles o le tusi ia po o suafa e faasuafaina ai pe taua ai le tusi lenei e Korinito lona lua. Muamua o le tusi lona lua a Paulo i le Ekalesia i Korinito. E taulia foi e tauloa Korinito ia e taua e nisi o sikola o le Ekalesia o le lalolagi. Leaga ola le faafitauli. Sa ulufale mai i totonu o le Ekalesia. Lona lua o le faaigoaina o le tusi lenei e taua o le tusi o le faamafanafanaga. Lona tolu, ia e taua le tusi lenei a le lua le Korinito o le tusi o agavaa faaapostolo. Amen. O le, o le aso ma le vaitau pe a na tusia ai le tusi lenei a le lua le Korinito. Atonu na tusia i le va o le TI 54 agai i le TI 57. O le taimi lea o la e i o i totonu o Filipi ia, ia le apostolo, o lo o faia ai le galuega faatalai a le apostolo i Filipi. Ia, e i ai la le talitonuga faalogo mai ia, ia le apostolo, ia ua i ai nai feeseeseaiga foi o talitonuga i totonu o le, o le galuega. Lea la e tusi mai ai le, le tusi lea a Paulo i Filipi, ia tusa o lana malaga faamisionare lona tolu. O lo o taua mai e le tusi a Galuega i lona mataupu e 20. O le so se tusi lava e i ai ona upu autu, po o upu e lilifa i ai le manatu o le tusitala. O le o upu la e lua e mamafa i ai le manatu o le tusitala ma tusitusiga o le tusitala, o le upu o le o faamanuiaga po o le mimita ona o Keriso. Lona lua, o le upu o le faamafanafana. Amen. O le fasi, o le fuaiupu autu o le tusi, e te maua ai oe i le mataupu lea muamua, a o lona fuaiupu e 3 e oo i le fuaiupu e 4. Tusa o le faitau fuaiupu autu lea o le tusi lea a le lua le Korinito. Yeah. Fai mai le fuaiupu e 3 ma le fuaiupu e 4. Ia faamanuia le Atua o le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le Tama e ona le alofa mutimutivale, o le Atua foi e ana le faamafanafanaga uma. O le na te faamafanafanaina mai ia te i matou i lo matou puapuaga uma lava, ina ia matou mafaia ona faamafanafana atu ia te i latou ua maua i se tasi lava puapuaga, i le faamafanafanaga ua faamafanafanaina ai i matou e le Atua. Amen. Pei la ona i ai le tusi o le tusi o le faamafanafanaga. Amen. Fai foi o feagai ma ma le malaga a le maliu ma le oti. Ia, faia foi loimata maligi, ia, ona o le amiga o e pele. Ia, avea ia le autū o le tusi a Korinito o le Atua faamafanafana, ia e faamafanafana atu i aiga faanoanoa, ia i lenei taeao, viia le Alii. Amen. Amen. So se tusi a o tusi nei e i ai le autū, e i ai le le mafuaaga ma le faamoemoega na tusia ai le tusi. E mafua ona tusi mai o tatou matua mai Samoa, e i ai le faamoemoega, e i ai le mafuaaga. O sina seleni se i totogi ai pili o tamaiti. Ia pe vili mai foi, ia a o ia vaitau e pei o Korinito, ia sa faaaoga le laupepa, ia ma le vaitusi ma le peni, ia e tusi ai tusi. O le mafuaaga ma le faamoemoega muamua na tusia ai le tusi a Korinito, a lona lua, muamua, ina ia puipuia le galuega faaapostolo a Paulo ma lana pule faasaga i faifeau pepelo o lo o taumafai e faaleaga lana talaiga. O tatou matamata e i ai foi faifeau pepelo, a, e i ai foi faifeau e le tonu. Ia, afai na tupu i taimi o Korinito, ia atonu foi o lea e te vaavaai i ai, a Soana, e i ai lava foi nai faifeau e le aveesea tulaga tuai ia ma le olaga tuai o le pepelo. O le mafuaaga lea ma le faamoemoega, e le o se matala, a, te foi faapea ua matusi atu. O le lona lua o le faamoemoega ma le autū ma le faapogaiga tusi ai le tusi, ia tuuina atu nisi faamalamalamaga e uiga i le aotelega ma le au, mo le au paia i Ierusalema. Amen. O le Ekalesia le i Korinito, o le Ekalesia i Filipi ma le Ekalesia i Tesalonia, sa i ai le agaga i tagata e fai le aotelega, e le i avea e fai ai le malumalu i Ierusalema. Leai, na ao le aotelega lea e alu atu loa Paulo e oo loa i vaitau e e fai ai tausamiga i o i Ierusalema. Alu atu loa Paulo ma hao atu le aotelega po o tupe e ave i e matitiva o le au paia o lo o i Ierusalema. E le i avea e fausia ai ni malumalu i Ierusalema. Leai. Na ave fai e fesoasoani i e matitiva. O ai la e matitiva? O le au paia, o le aufaigaluega. Amen. O auauna a le Atua o la e galulue i o i Ierusalema. Talitonu foi o nei vaitau, ia, amata mai lava i le amataga o lenei masina o Novema e fai ai mo mea o taulaga. Amen. Ia, ae pule lava le Ekalesia ia po o le a le uiga ma le taua e fai ai faiga taulaga. Ae aua ne i, aua le aoga o le taulaga lea e faatulaga e Paulo, ia fai ma le loto e malie, ma le loto fiafia, leaga e faamanuia mai ai le Atua. E le faia faatauanau. Amen. A ia faia i le loto ua tumu le fiafia, o le loto e malie e fai taulaga ai i e matitiva o le au paia o lo o alaala i totonu o Ierusalema. Lona tolu, ia faailoa atu e te maua le vaega la lona lua i le mataupu e 9 fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 5. Lona tolu, ia faailoa atu le manaomia o le faamafanafanaga i le tulaga o aoaiga o lo o taua i le tusi muamua. O le tusi muamua a Paulo iā Korinito, o na e aoai ai e Paulo le Ekalesia. Toe faatonu ai, matua otegia lava e Paulo le Ekalesia a Korinito i le tusi muamua. Ae oo mai le tusi lona lua, ua manatu Paulo o le a ave loa o se tusi faamafanafana, o se, o se tusi timai, o se tusi apoapoai i le au i le mafutaga i totonu o Korinito. Lona fa o le mafuaaga ma le faapogai na tusia ai le tusi, ia faamalamalama i le Ekalesia, o le mamalu e sili, o le mamalu e sili ai le feagaiga tuai nai lo le feagaiga fou. Oi, sorry, e sili ai le feagaiga fou nai le feagaiga tuai. O le mamalu e sili ai le feagaiga fou nai lo le feagaiga tuai. E le faapea o le a faaleaogaina le feagaiga tuai. Amen. O le lima o vaega o le fofolaina ma le lalagaina o le tusi, o le savali po o le feau taumolimoli o lo o aumaia e le tusi. Muamua, o le auauna moni a le Atua, ia mitamita i le Alii, ae aua le mitamita ia te ia lava. Lona lua, o le faamoemoega autu o aoaiga i le Ekalesia, muamua o le toe faaleleia, ae le o le faasala. Tou lea o le message po o le savali po o le feau lea e taumolimoli mai i le Ekalesia, e aoga aoaiga. E le aoai ina ia faasala ai, ae aoaina ina ia faaleleia ai. Faapena uma lava tatou. Amen. Pei foi la le oo mai o faafitauli. O le lona tolu o le savali na tu molimoli mai e le tusi, o le auauna faaapostolo e faamaonia e ala i le onosai, o uiga faaalia i o uiga faaalia o vavega ma galuega mamana e te maua i le mataupu e 12 fuaiupu e 12. Amen. Le mafuaaga ma le faapogai po o le feau lea e molimoli mai, galuega faaapostolo, e manaomia le onosai. E manaomia le faaalia o tatou, our characters, leaga e faitauina i tatou ia tatou amioga ma le tatou amio, po ua oti o tatou, se i tulou, o tatou tagata tuai, ae fanau mai o tatou tagata fou. Te maua i o i le mataupu e 5 fuaiupu 17. Se ua iā Keriso o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai, faauta, ua faafouina mea uma. O le vaega lona lima o le lalagaina o le tusi. Amen. Muamua e te matamata i le mataupu muamua e oo i le fuaiupu, e oo i le mataupu e 7, o le galuega o le toe faaleleia. O le mataupu e 8 e oo i le mataupu e 9, o le galuega o le tufa tufaga po o le foai lea, o le tapenaina o le foai. Amen. A o le mataupu e 10 e oo i le mataupu 13 e faaiu i ai le tusi e 2 a Korinito, o le faamaoniga o galuega, ia, po o le tofi faaapostolo. Amen. Na foi e taua mai le tusi nei lea e faapea mai, ia, ua fai foi tofiga faaapostolo. Ae fai mai la, aua tatou te ofo ai, leaga e oo lava ia Satani. Ua fai foi tofiga a Satani ia. O le vaega lona ono o le lalagaina o le tusi, e taua o le summary i faa-Peretania, ia po o le aotelega o le tusi. Muamua, o le tusi faamafanafana, ma faamafanafanaga a le apostolo e uiga i le tusi muamua, e pei la ona ou taua i le taimi ua fano. O le tusi muamua o le aoaiga ma faatonuga i le Ekalesia po o le mafutaga e uiga i amioga le mamā a le Ekalesia. A o le tusi lona lua, o le faamalosiau, o le toe faafoisia, tautuana a salamo loa le tagata, aua tou te faifai upu i ai pe tuli mai le Ekalesia. Leai. O le faamalosia ia toe faafoi le uso ua salamo i totonu o le mafutaga. Amen. Te iloa ua nei vaitau ua fai foi ma ta i foi agaga ua tuli agaga ae le faamalumalōina agaga a John. Lona lua, o le tusi lenei e pei o le tusi a Epelu. O le faatusatusa i le mamalu o le feagaiga fou ma ana auauna, tusa o Iesu Keriso ma le Ekalesia. Ma le feagaiga tuai ma ana auauna, ia o lo o talanoa ia Mose, ia ma le au perofeta. O le lona tolu o le aotelega o le tusi, i le latou galuega faatino o lo o faamanatu ma apoapoai ina ia saunia lelei le aotelega mo le au paia matitiva i Ierusalema i le loto ua tumu i le faafetai ma le loto fuatia ifo e lelei i le Alii. O le vaega mulimuli lona fa o le aotelega o le tusi, o le faamaoniga e Paulo o lona tulaga faaapostolo, ia ma fua po fruits o lana galuega. Taulia e so o se mataupu a Korinito, fai mai Paulo, o au o le auauna a le Atua, o au o le apostolo a Iesu Keriso. O le vaega lona fitu e tusa ma le lalagaina o le tusi, o le vaaiga o Iesu Keriso i totonu o le tusi. Muamua, o Keriso o lo tatou faamafanafanaga. Lona lua, o Keriso o lo tatou taulaga mo agasala. Tolu, o lo tatou apostolo mamalu i le feagaiga fou. Lona uiga o Iesu Keriso o le apostolo mamalu, amen, i totonu o le feagaiga fou. Amen. Ae fai mai le tatou faasoa i lenei taeao, a oo mai faafitauli, when troubles come, tatou o i le faamalosi mai a Paulo e tusa ma le tatou tusi faitau. E avea lea ma faamalosiau ia te oe. Faavea foi ma se fafagu ia te i maua. Tatou te tomanatu ai i le taua o faafitauli. Amen. A o lea la e fai mai le muamua le 2 Korinito muamua fuaiupu e 8. O ia foi na te faatumauina outou seia oo i le iuga. Amen. O a faafitauli e oo mai ia te i tatou, ia tatou manatua, o ia na te faatumauina i tatou seia oo i le iuga. Pei ona taua, tatou te, e oo mai faafitauli, tatou te oo ui faafitauli, Ae aua ne i o tatou sosola i faafitauli. Aisea? Leaga lea fai mai Paulo ia Korinito muamua, lua le mataupu, 2 Korinito mataupu muamua fuaiupu e 8. O ia foi na te faatumauina i ai i tatou uma lea o le a ui i faafitauli, o i tatou uma lea o le a oo mai i ai faafitauli, seia oo lava, seia oo atu i le iuga, ina ia leai se mea e faasalaina ai i tatou i le aso o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Manaia le faamalosiau o Paulo. Amen. Tatou o loa lea i le vaega muamua soa, i le fuaiupu e 7. Manaia se tatou o e talatala mai le fuaiupu e 7. O le a se faamalosiau o le faafitauli po o e uiga i le tatou tala. Fai mai o le oa lea taua mai i le o le fuaiupu le 7. Fai mai le fuaiupu e 7, a ua ia te i matou lenei oa. O le a le oa? O le oa fai mai o le oa e le mafaatauina. Amen. O le a le oa? O lo o talanoa le oa i le talalelei e uiga iā Iesu Keriso. O le oa lea e fai mai e le mafai ona faatauina. Aleluia. O le oa e aumai fua o lona ola. Na faasiotia se i tulou, na maliu ona o ai? Ina ia faaolaina oe, faaolaina i tatou. Fai mai la, e taua la e Paulo le talalelei lea iā Iesu Keriso, o le oa e le ma faamatau, faitauina pe faatauina. A o le aposetolo la ma le aufaigaluega, lea la e fai mai ai, o le oa i le ipu o mea. O lo o talanoa Paulo e le o se, o ia o se ipu aulo, o ia e le o ia o se ipu apamemea, ia po o se ipu siliva, a o le ipu o mea. O le uiga o le tala, o ia o le ipu e pala, e tae. Lea la i ai le oa lea i totonu o Paulo. Fai mai lea o Paulo, o au o le ipu o mea, o le ipu e tae, o le ipu e pala. Ae ua faaaogaina e le Atua e tuu i ai i totonu o le ipu lea, le oa lea e le mafai ona faatauina. Amen. Lea la ua oo mai, lea la ua oo mai faafitauli i le ipu la lea. Ua oo mai le faafitauli i le ipu lea fai mai o le ipu e pala, o le ipu e tae, o le ipu o mea. Ona o le i ai lea, le talalelei ma le oa lea, o le uiga iā Iesu Keriso, o le mafuaaga la lea o le oo mai o faafitauli. Se i tofo le faafitauli, oi se i tofo le ipu, se i sue le ipu, e uiga i faafitauli. Ia pei sau faasoa soa. Ia le Atua, manaia, matagofie le faasoa i lau susuga i le feaoga. O lea ua e talatalaina vaega uma e i le matagofie ma le auga tonu o tusi ma vaega ia a le Aposetolo o Paulo i le tusi ma le Ekalesia nei i Korinito. A tatou matau atu foi e pei ona e saunoa, o lea ua e talatalaina vaega uma ia ma le summarize ina atoa o le tusi i le autu ma le aofaiga ma le aotelega. Lea ua oo i ai lau faamalamalamaga e pei ona i ai foi a o faafofoga le atunuu, ia ua manino lava auofala i lea vaega i lau tau faapupulaina. Ona o le ta taimi, ia e pei foi lea o talatala atu ai, o le taoto lava na o le pua ula e pei o le upu a le atunuu. A ula, ia matagofie foi le faasoa ma le fia faafofoga a le atunuu, ia aemaise foi o le faalogologo a e faatuatua. O lea ua manaia le omai aua e pei foi lele ona ta vaai atu foi le Ekalesia lea i Korinito ia, pei o se Ekalesia foi e milionea foi le Ekalesia, tele mea, e tupe i le Ekalesia nei i Korinito. Ae pei foi ona manaia foi lau talatala mai i le amataga foi lea. Manaia o tusiga foi lea o le tusi a le aposetolo e le mafai ona galo o le uiga o lona tofi aposetolo, lona faataunuuina o lana galuega tofi faaposetolo na filifilia ai o ia e Iesu ma valaauina ai o ia, aua lea foi ua ta oo atu i le fasi faitau lea ta te faamamafa i le taeao lenei ma vaega o fuaiupu ia, o le ipu, o le ipu auro. Na valaau ai Iesu ia Paulo ina ua faatulai, ina ua taia e le Agaga Paia fai ai ia Iesu, o oe a o le ipu, o oe Paulo o le ipu, e te momoli lau tala lelei. Lea ua e saunoa faamanino vaega ia. A le manaia foi pei ona amata maia le amataga o le tusi lea e 2 Korinito. O le tele ia o upu faamavalavana faamalosiau a le aposetolo e tau mai ai i le alofa tele o le aposetolo i tagata mafatia, i tagata atuatuvale, tagata o lo o faapea ona i tua ma fetoai i puapuaga ma faafitauli. A o le aumaiga o lana tusi e faamafanafana mai le tala a le aposetolo, afai e aumai le Atua le faamafanafanaga, o le faamafanafanaga foi lea matou te manao e momoli i tagata uma, ina ia faamafanafanaina tagata ma faamalosia tagata, aua o faafitauli lea e agai mai, e le faigofie o lo o fetoai ma tagata, ma faafitauli o lo o sofaia ai le tele o tagata faatuatua. Lea la e taumafai le aposetolo ina ia toe faatulai mai ia Korinito ma tagata faatuatua ina ia latou iloa, ina ia latou faatauaina le finagalo o Iesu, ina ia iloa e tagata. O le manaia o le fuaiupu lea ulale, o matou oa i le omea ina ia i le Atua le matua tele o le mana. Lai le Atua, o le Atua, o le Atua i ai le malosiaga, pei ona e saunoa, o le tala lelei lea ua i totonu i i, pei ona fai mai le aposetolo o Paulo i le, aua o le gospel lea ua i totonu o le ipu lea, ipu o mea, fai ona avatu ma avatu i le lalolagi ma faailoa atu i le lalolagi le ata o Iesu ma lona finagalo na aumai ai le aposetolo ma filifili ai le aposetolo manu ese ina ia faaalia, e le iā Paulo la, e le iā Paulo la le mana lea ma le malosiaga lea o le talalelei. Ae a le fai mai? Ae mai le Atua i matou, o le mana tele, o le mana matua tele, mai le Atua le mana lea, lea ua ia te i matou, e mafai ona matou faapupula atu ma faamalamalama, ina ia faapea ona oo mai, e oo mai faafitauli. A o lea ta te oo atu i vaega ia, fai mai, e atuatuvale lava, ae le matua faatuatuvaleina. Oh, viia le Atua, sole, e le a la tatou te vaai ai, i le alofa ma le finagalo o le Atua i lana talalelei. Aua ne i faapea ua tatou sao i maa o malie i totonu o le galuega a le Atua, tatou fifilemu ma tatou nofonofo ai. O le a le oo mai ni puapuaga ma ni faafitauli. Uso e, fanau a le Atua, oe faafofoga, aua ne i galo ia te oe o lo o agai mai faafitauli. O le aoga ia o matagi o le olaga, ma faafitauli o le olaga e sofaia i tatou ina ia tumatila pea i tatou i le finagalo o le Atua. O i ina foi e faailoa mai le finagalo ma le mana o le Atua i lana talalelei ma lona finagalo. O lau soso atu lea ula. Viia le Alii, faafetai mo le faasoa. O le fesili muamua lea e fia faatuina i lenei taeao, o ai lea la a oo mai i ai faafitauli? Amen. Lea la e fai mai Paulo, o ia, o ia o le ipu o mea. Yeah, amen. O i tatou o ipu o filifilia i le Atua. Yeah, amen. E oo mai la faafitauli ia te oe o le ipu. E oo foi mai foi ia te i maua. Leaga e faigata ua lea ua avea i tatou ma ipu ua filifilia. E fai mai Paulo, e pala lana ipu. Amen. E tae lana ipu. E laulua lana ipu. E faaletonu lana ipu. Amen. Mafuaaga foi lea na tuli ai e Ieova Ieremia e alu i o le faiipu, fale o le faiipu o mea e matamata i ai. Leaga e i ai le taimi lea fai mai ua tae le ipu o mea i le lima o le faiipu o mea. Amen. Ae na toe fau lava e le faiipu o mea le ipu e tusa ma lona finagalo. Lea la e fai mai ai i Paulo, o ia o le ipu e pala, o ia o le ipu e tae, o le ipu e laulua. E ui lava ina pala, ae o le oa lea i totonu o le ipu. O le oa lea i totonu o le ipu lea, faatusa e Paulo o le talalelei ia Iesu Keriso. Fesili lona lua, o a faafitauli? Fai mai le fuaiupu e 8 lona vaega muamua, Ua puapuagatia i matou i mea uma. Ua puapuagatia le ipu i mea uma. E matamata lea, e fea e oo mai le faafitauli ia te i tatou. Pe afai ua e ioeina, e faaaogaina lou tagata mo ia ma lona finagalo. A lea la e fai mai ai ma le faamalosiau o le siusiu o le Fasi Faitau. E ui ina matou puapuagatia i mea uma. Amen. Ae le faaatuatuvaleina. E oo mai faafitauli, e oo mai puapuaga i le ipu. Le ipu lea o le ipu o mea. Amen. E manaia e laulua. Ae mafai e le Atua ona toe faaleleia. Mafuaaga lea fai mai, ae le faaatuatuvaleina i matou. E ui ina oo mai puapuaga, le ata ia o faafitauli, a o lona faaiuga, fai mai e le faaatuatuvaleina. E fa lelei vaega le la a oo mai le ipu. O lo o talanoa Paulo i le puapuaga i matou i mea uma. O le taaloga foi lea o le fagatua, faa-Peretania o le wrestling, ae le faaatuatuvaleina. Mataulia foi le tama o Iakopo, na fagatua mai ia ma le agelu. Umi ia o fagatua. Ei, unga, usaga, pii le toalua lea o le tagata ma le, o le tagata ma le agelu a le Atua. Faapena uma le mafaufau lea sa iā Paulo. O puapuaga ia, sa latou, sa fagatua mai ia po o faafitauli ia. Sa fagatua, sa la, pii foi lele ia po o ai e manumalo, a o ai e faiaina. Mataulia o le taaloga lea e toalua tagata. E fai foi le naunau mai o Paulo, a o le naunau atu o faafitauli ina ia faiaina Paulo. A la e foi manao mai Paulo, ia faiaina faafitauli ia te ia. Mafuaaga lea o le fai mai, ae le faaatuatuvaleina. Amen. O le vaega lona lua e te maua i le vaega lona lua o le fuaiupu e 8. Fai mai ua fememeai, ae le matuā fememeai. E faatusa foi i le fautuaga o le fagatua, po o le piiga, po o le wrestling. E moi o le ia makaulia, o le gaugau mai Paulo i lona foi malosiaga, leaga o le faigata, o le oa lea i totonu o le ipu, ina ia faatumauina lona tagata e faaaogaina lona ipu mo le Atua mo lona Malo, po o Iesu Keriso lea i totonu o ia. A la e naunau mai faafitauli o lea faaaoga mai e le fili, ina ia nuti le ipu lea, ina ia aua ne i tupu le fatu lea i totonu, ma le oa lea aua ne i aua ne i faasalalauina. Lea foi la faatusa i ai le fememeai. Ia a le fememeai o le mea e oso i ai ia Paulo, e oso foi i ai faafitauli, e maunu i ai Paulo, maunu mai foi faafitauli. Amen. Ina ia aua ne i malo le ipu lea. I sau faasoasoa. Ia le manaia. O mea i totonu o le ipu, sole a, tautia mea i totonu o le ipu. O le vaa ma le ipu o le finagalo o le Atua i le lalolagi. O tatou foi ia, a tatou vaai e pei ona saunoa atu foi le faiaoga nei, o le manaia o mea nei, ia o lo o faapea ona pii lava ma tatou i taimi uma. E fusi lava tatou i taimi uma e tamai. E fai o le puapuaga e oo mai, ia, a o le taimi foi e atuatuvale ai, ia, a o le taimi foi e fememe ua le iloa se mea a fai, ma le taimi ua tuulafoaiina ai tatou. O mea ia lea e i ai i totonu i i, lea tatou te fetoai i le lalolagi lenei, pei ona aumai e le aposetolo o Paulo, o mea ia lea e fetoai ma lau ipu, ma le maua foi ipu. O mea la ia e tofotofoina ai tatou ina ia faailoaina lea e sau ai i le faaiuga i lalo, e faailoaina le mana o le Alii o Iesu, a, ina ia ia iloa ai i le soifua o Iesu i o tatou tagata, a, le tatou manumalo a'ia'i la lea i faafitauli, ina ua tatou manumalo mai i faafitauli ia lea e tautala ai le aposetolo, ua tatou manatu i tulaga ia o faafitauli ia ma puapuaga ia, ia o mea uma ia na o isi aposetolo, a, i le lafoaiina ma fememea'i o atuatuvalega, lafotu, a, so o se mea lava lea e tautala ai ai le aposetolo i le ipu, a, na filifili e le Atua le ipu, a, a o a mea ua vaai atu i le ipu, i le fetoai ma le ipu, e matautia, a, laulua lea o le ipu, a, ae laulua pe a le ufutalo foi lea, a, e masani foi le fai maliu, a, ula, a, ua nuti le kate i luga o le vaieli, a, ae mataulia faafetai i le Atua la e nuti i luga, a, la e tae i luga o le vaieli, a, la i luga o le faamanuiaga a le Atua, e le mafai ona aveeseina ma le finagalo o le Atua ma le aao o le Atua, lona aumai pea o lona ao e puipuia i tatou, e le mafai ona tuulafoaiina i tatou e le Atua, e pei ona i ai lona finagalo i lenei lalolagi tatou te i ai. E ana tatou vaai lea tatou te matamata atu i tulaga o mea uma, o lo o faaali mai ai i le mana o le Atua ina ia tatou iloa, atagia mai ai foi Iesu Keriso ma lona finagalo i o tatou tagata, o le faailoga lea o Iesu ma le finagalo o le Atua e pei ona i ai le lalolagi nei, ia atagia mai ai ia te i tatou, ina ia tatou malo ai i faafitauli uma ia. E ui ia ina taetaei vatu se i tulou Samoa i lau faafofogaaga, ma mataetae, a, ae faafetai e pei ona saunoa foi le faiaoga, a, tae i luga o ao ai, ao Iesu, a, o lo o i luga lava ona ao, le faiipu o mea, a, o ia o le faiipu o mea, o i tatou o le o mea, a o ia o le faiipu o mea, a, tatou te paʻuʻu ai i luga pei o le tala a Tavita, a, leai ona ou paʻu atu i luga, luga o le a, luga o aao o le na faia i tatou, a, luga o le faiipu o aao le faiipu o mea, o Iesu, ina ia faapea ona toa malie ai i tatou i faafitauli o le ola nei. Lau fesoasoani lea ua. Viia le Alii, faafetai mo le faasoa. Tatou mai le faafitauli lona tolu. Te maua le fuaiupu e 9 vaega muamua. Fai mai ua sauaina a ua le tuulafoaiina. Na sauaina Paulo, o le a foi talanoa mai e faafia ona afatia lana faigamalaga pe faafia ea na sasa ia. Amen. O le faafitauli lea e taua fai mai ua sauaina ae le tuulafoaiina. O la e aumai e Paulo le tamoega, o le race. Ae fai mai la Paulo, o la e faatusa i le kolegiina o le solofanua se i tulou. Amen. A kolegi la le tagata kolegiina le solofanua, e le faigofie. O le naunautaiga o le tagata lea, ia pei la ona matamata atu foi i le race lea i kau e Melbourne Cup, a, tusa o le tuuga lea sili ona taugata i le lalolagi, a, o le Melbourne Cup. Ia, a o le tolegiina la o solofanua se i tulou, lea la e faatusa ia e Paulo, le sauaina o ia, ia mataulia la o sasa. A, e le solofanua a tuai tauta a fa e kū lava le la foi le kolegi le trainer a ma le fue foi lea po o le ka e faataamilomilo lava le solofanua tauta tusa o le kolegi lava la le solofanua lea la fai mai o lea e faatusa i ai le tamoega lea o le race a ae faatusa i le solofanua a. Amen. E le tioa la fai mai ia Isaia e 30, 40 fuaiupu e 1, 31. Latou te femoei, ae le vaivai. O le manaoga o faafitauli ia, ia vaivai le tamoe a Paulo. A, a lea la e fai mai Paulo, e ui ina sauaina o ia e pei o le konegiga o le magu se i tulou, ae le i faapea, ae le i faapea na tuulafoaiina o ia e le Atua. Ke iloa o le taimi e manumalo ai le manu lea e toleni, o matua fusi lelei e le owner, fusi e le tagata lea e a foi kolegiina, toe fusi e le tagata lea e tietie. Ia, mai loa tai 3 miliona le price o le a. Amen. Faapena uma le tatou taufutuliga. A la foi fai mai le tala a Tusi Paia, o lea tatou te i luga o le o le race. E momoe a oe i lau lane, momoe i ta maua i maua lane. A ae vaai atu o i ai ni mea e faalavelave gofie ai lau tamuega. A ae iloa o la e te tamoe i boots. E taua la le aveese o boots. A e tuu i ai nai sports shoes. A afai o ngai te tamoe ma lou a ma lou jacket mamafa. Aveese e faalavelave. Faapena uma, manaia ia o le faamatalaga e Paulo, o le faatusa o ia i le kolegiga o le manu, manu lea o le solofanua se i tulou, matamata i ai Paulo o le sauaina ma le kolegiga, uso le kolegiga o le manu. E ui lava ina saua, ae le i faapea na mate se i tulou le manu. E le i tuulafoaiina e le owner le manu. Amen. Amen. Leaga e a? A lelei loa, pei la ona taua. Matua fiafia e oo i oso i le liu pe a vaevaaiga ua malo le manu lea na malo le a. Amen. Nei o le Ausetalia tamaitai. Ae fai atu la le siva a le, a le owner ma le, ma le trainer. Ah, ua pei o tagata ia e faapena uma le fiafia o lou matua ma le tatou Atua. Pe a tatou manumalo mai i faafitauli. O le tala a le Atua Paulo, e sauaina oe, ae le tuulafoaiina oe. Faapena uma i tatou. E oo mai faafitauli. Ae le mafai ona tuulafoaiina, leaga fai mai ia le 2 Korinito muamua fuaiupu e 8. Na te le tuulafoaiina i tatou se i oo lava i le iuga. O le vaega lona tolu, lona fa, o le fuaiupu e 9 lona vaega lona lua, ua lafotuina i lalo, ae le fano. O lea e aumai e Paulo le tagata fusu e pei o au so atu. Sa ou soli tapoleni, a fitu faiaina, oi fitu malo, ae valu faiaina. Fai mai le faauiga faa-Peretania, being often knocked. Taimi uma e, a, e knock, but never knocked out. A, e te faapena ona fusu e pau, ae le faapea na pau na e oti ai lea. Leai, o le uiga lea o le tala. Lafo tuina i lalo, ae le fano. Amen. Leva na fusu le tama lea o tua se i tulou foi le suafa. Na o le tasi lava le taimi na tatagi ai le papatua o tua i lalo, i lana whole career. Ae le i faapea na pau nofo ai loa, leai na toe tulai mai le tamaloa. Le uiga tonu lava lea o Paulo. Fai mai le ia Paulo, a oo mai faafitauli, na e lafo ai tatou, e knock out tatou. Ae le faapea o le a tatou maliliu atu ai, leai, e mafai ona tatou tulai mai. O le taua la lea o faafitauli, e knock out i tatou, e knock down tatou, ae le mafai ona knock out. Amen. Ona e a? A lea e fai mai e le tuulafoaiina i tatou e le Atua. Ia pei sau faasoa Soala, tatou atu loa le fuaiupu faaiuiu o le tatou mataupu. Manaia, viia le Atua. Manaia lea ua e taua le tatou tamoega ma le tatou taufetuliga. Aua lea tatou te i ai i le taufetuliga i le tatou vaai atu i le faatiniina o le tatou fua o le manumalo o Iesu. O lo o tatou taufetuli, o nisi e taufetuli, taufetuli pauu. Lea foi la ua oo lau talanoa i tulaga, ia lea ua e faamatalatalaina foi le auiliiliga loloto o vaega o fasifaitau ia mai nisi vaega i le sailiiliga e loloto i ai le faamatalaga o le Tusi Paia. Ia i tulaga la e pei ona i ai i le taeao nei, o lo o e pei ona e saunoa, ia i le taufetuliga la tatou te i ai, o le manaia o se tamoe e tamoe pau tu, tamoe pau tu, tamoe, aua e le o le finagalo o le Atua tatou te pauu ma pauu atu ai lava, finagalo o le Atua toe faatu i luga. Aua tatou te pauu lava, e le mafai ona tatou le oo i vaega ia. E te knock out, e knock out lava, E, te, e, e le faapea la e pei ona e saunoa e oti ai, a, a o le aoga ia o sasa mai o mea ia i o tatou tagata, a, ina ia faaalia i i le malosiaga, a, ma le mea la ia i o tatou loto, ma le fatu la ua tuu totoe le Atua i totonu i, i, i o tatou loto, le finagalo o le Atua. E a tatou manatu foi ula le pei ona faamalie atu i le faafofogaaga foi a le atunuu. E i ai ia mea o faafitauli lava ia tatou te feagai i le lalolagi ma le talalelei. O nisi a tatou vai ia ua sosola i faafitauli, a, tupu le faafitauli i sola i Amerika, sola i Aferika, sola i fea, a, tafa o le lalolagi ua sosola i nisi, tulou Samoa i lau faafofogaaga. A, ua le manao e faafetoai faafitauli, leaga e musu, a, a vaai la i faafitauli, na oo lea ua oo atu i o, na sili lou faafitauli lea fetoai o, i lou faafitauli na fetoai, e te fiu lava e sola i faafitauli, a, o te fiu foi e te sola i faafitauli, e tuli lava i tatou e faafitauli, a, ae peitai, o le finagalo o le Atua, ina ia tatou iloa le taua o le faafitauli i o tatou olaga, e aoaina o se lesona i o tatou olaga, ina ia, ina ia faapea ona, ona faailoa le auro moni a le Atua i i, leaga o i, mataulia a, a, a faamama le auro e faafitu, a, e faafitu lava ona faamama, a, e iloa matagia mai le, a tatou vaai foi i le fefulisaiga o maa ia i totonu o le vaitafe, a, alu i o, alu i o, taavale, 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 o le a, faamamaina, a, a, taavale atu i, taavale i o, mea na filifili ai maa e, e, e Tavita, a, o maa ua kilia lelei, maa ua i ai le faauuga, maa ua matagofie, a, ona o, o maa ia e taua, a. E faapena foi le tatou olaga, a, e pei o le upu a le atunuu foi lea, a ulale, a o le faafofoga a le atunuu, o le maa taavalevale, e le pipii ai se limu, a, a le maa e le taavale, e pipii ai le limu, a. O le uiga la le mea e tatau ona tatou i ai, e faamanaomia le Atua le faamaina o i tatou i lona finagalo. Aua o le a e faafefea ona faamaina i tatou? Faamama i faafitauli. O faafitauli foi la ia, e le faapea e, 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 tatou te alo i ni faafitauli, tatou te fiu tatou te alo i faafitauli, ae pei ona e saunoa Ulale ma ta talatalanoa foi i tulaga. O le aoga ia o faafitauli i o tatou olaga i totonu foi o le galuega a le Atua. Ina ia aoga faafitauli ia e aoao mai o se lesona tele ma le taua i o tatou olaga, e mafai ona tatou vaai atu i le mana faaalia mai o le Atua i o tatou olaga. Tele foi taimi na fetoai tatou ma faafitauli i le galuega a le Atua, pena foi le tulai mai le galuega a le Atua i lona amataga maiga o le galuega a le Atua. E oo mai i le taimi nei ina ua malolo ma vaavaai atu i le tamoega ua i ai foi lenei vaitau i le generation ua latou faaaogaina mo le finagalo o le Atua. Ia, lea, na o le support ma lagolago vaavaai manuia o le Atua, na amata mai le galuega a le Atua. O le a mea na faafetoai? E le i sola ese ai. A, tatou tumau lava, o a puapuaga, mai le aposetolo Paulo, o puapuaga e tele, a, o puapuaga mamasania, a, lea e tautala foi le aposetolo i ia vaega uma. Ia pei o la u sau soso atu le ulale. Viia le Alii. Lea ua tatou matamata atu i faafitauli lea ua oo mai. A tatou matamata i le fuaiupu e 10, la tatou talanoa la i le ipu. Yeah, amen. O lo o tauave i le tino e le aunoa le fasiotia o le Alii o Iesu Keriso. A, lea fai mai. O lo o tauave i le tino e le aunoa le fasiotia o le Alii o Iesu Keriso. O le, o le upu Eleni lea e aumai i le tauaveina, e taua o le peripheral, peripheral. O lo o talanoa o le feaveaina o le, a, e le tasi ma feliuliuai. Ke manatua le taaloga foi lea o le moa, Soala. Le fafa ai tagata foi lele i tua. A, ka ke feliuliuai lava ma ave le tagata lea i luga o taita. Lea la e fai mai ai Paulo, o le ipu lea o mea. A, o lea e tauaveina le a? Le tino, a, tino o Iesu Keriso. Amen. Fai mai o lo o tauave i le tino e le aunoa le fasiotia o le Alii o Iesu Keriso. E feagai le ipu lea, pei la o le ata lea o puapuaga faigata, e feagai ma le ipu, aisea? Leaga e faigata o le Alii o Iesu Keriso lea i totonu o le ipu. A, fai mai lea o le vaega lona lua, ina ia faaalia foi le soifua o Iesu Keriso i o matou tino. E le gata o lo o matou tauaveina a, ia le fasiotia o Iesu Keriso i o matou tino, a o matou tino foi e faailoa atu ai le soifua o Iesu Keriso i o matou tino. O le ata lea o le ipu lea e taumolimoli mai e Paulo. A, o le ipu e mafai ona tauaveina le fasiotia po o aso e faatusa i le laulua o le ipu i taimi uma, taimi uma. A, ae onosai lava na, aisea, leaga e faigata o lea tau ave a le talalelei. A o le aoga foi lea, ina ia malamalama ai le tagata o lo o faitauina mai le matautia o le faaaogaina e le Atua. O le, a, lea la e faaigoa, faa, taua i le upu e pelu, a, eleni o le peripero. A, o le feaveaina e taita, o le tasi, o le tasi. A, lona uiga o lo o feaveai ia le tino fasiotia o Iesu Keriso. Ina ia, ina ia faailoa atu ai foi le soifua o Iesu Keriso i o matou tino. Manaia ia o le tauave o tatou, a, le ipu o Iesu, a, o tatou ipu, a, o le talalelei iā Iesu Keriso. Ae aua ne i o tatou tauaveina, a, tala o le vavau, tala o, a, a, amen, leaga e fai mai Paulo e leai se aoga. Aleluia. A le manaia ia, tau, ia e iloa po o ai lea e tauaveina, e te tauaveina. I lau ipu po o totonu, a, tagata le i totonu o lau ipu. Amen. Tagata la lea e fafa i luga o taita i le faataumuoa foi le, a, o le matua aka fiafia aku le, a o taita lea kigaina le tauavega aso. Ia leaga o outou sa fanau nei te le masani i le matou, a. Lea le fai mai ai le Mareko lea e 5, o ie 6 fuaiupu e 4, 5, 5, 4, 5, 5. Fai mai le Mareko lea e a foi ia, e 6. Fuaiupu e 4, 5 agai i le 4, 6. Mareko. Mareko e 6. Ah. Yeah, fuaiupu e 4, 5. Oi, sorry, fuaiupu e 5, 4 i le 5, 5. Ua latou o atu nai lea, nai le vaa, ona latou iloa loa lea o ia. Ona taufetuli mai lea o i latou i lenā itu uma, o mea uma na faalogo i ai latou, o i ai o ia, a ua, a ua au mai ai i luga o moega e ua mama'i. O le galuega lea a le motu tagata, o le tauave ia ma'i e ave iā Iesu. O le ata lea o le uiga o le upu peripheral, o lo tauaveina o le tagata iā Iesu. Vaai lea le manaia o le ipu. O lo manumaloina o se agaga e ave mo Iesu. Pei foi o galuega a le au toafa foi lea na latou fataina le supa iā Iesu. Amen. O le tatou galuega o le ipu lea fai mai Paulo o ia o le ipu o mea o le ipu e pala. O le ipu e faapena ona faaaogaina ina ia faaolaina ai se tasi mo ia ma lona Malo. Fai mai foi lea o Paulo iā Efeso e 4 fuaiupu 14, ma feaveaina i matagi. O le ata lea o le feaveaina. A le manaia ia, o lea e feaveaina e i tatou o ipu filifilia, ina ia manumaloina se agaga mo Iesu, ona o le gospel lea ma le talalelei lea i totonu o le ipu. Faapena foi le fai mai le Iuta lea, Iuta fuaiupu 12, ua feleleaina i matagi. Amen. O le ata o le feaveaina o tatou tino o le talalelei iā Iesu Keriso, ina ia manumaloina ai se agaga. Ia pei sau faaopoopo soalo ta atu le fuaiupu 11 ma le fuaiupu 12. Manaia talanoa i vaega ia e pei ona i ai le ata lea tatou te feaveaia a, ia ma le suafa lea tatou te feaveaia. Christ like. Ia. O se ata foi lele e faailoa i le lalolagi le ata o Iesu lea tatou te feaveaia. Le a le ata o Iesu? ona e saunoa, o le loto maualalo, a, o le agamalu, a, o le alofa i le isi, a, o le alofa atu i le isi tagata, a, faamama i le isi tagata, fesoasoani i le isi tagata. That's Christ-like. A. Amen. O le ata, o le ata o Iesu lena. E, e me tautia le tala la apostolo. O feaveaia le ata lea o Iesu i o tatou tino, a, ina ia faailoa ina ia ola foi se isi tagata o la e fia ola, a, e ala i le vaavaai mai, o lea e ola le tagata, aua o lea foi na oo ai le tala a le apostolo, a, o le manogi lava o le ola e oo atu ai le ola i le tagata lena, a, a, afai e vaai mai o lea e ola le mea lea, a, o Iesu lea e feaveai, a, e ola foi la o pe a, ae a e oti le mea lea tatou te momoli atu, e oti foi la o, a, o le manogi o le ola, e oo ai le ola i le tagata lena, a o le manogi o le oti, e oo ai foi la le oti i le tagata lena. Pe afai tatou te le feaveaia, a, faailoga o Iesu, o le a le faailoga lea mai, a, le aposetolo? Manaia ia, a, e pei ona i ai le faamalosi mai le aposetolo, lau fesoasoani le loto. E le o le faailoga o le koluse se oe. E le o le faailoga foi lea fai mai ai ia Isaia, ua fai fata i, a, i manu o outou fale, ma outou feaveaia le faatusa, a, i lea pito ma lea pito. E le o le faailoga lena lea e talanoa mai ai ia Paulo. A, o le faailoga o le maliu o Iesu Keriso. Amen. Praise the Lord. A, Amen. Ae faaaoga o tatou tino e feaveaina ai le talalelei lea. Ia lelei. Amen. O le uiga lea o le tala fai mai o le, o le manogi o le ola e oo ai le ola i le isi, ma le manogi o le oti e oo ai le oti i le isi. O faasalaga faa-Roma i ia ona po so. Malie. E ta loa le le samala a le faamasino ua o lou sala le fasiotia. Ia na aumai loa lea o le oti tagata oti loa ua mai ai lo faasolo atu se i tulou. Ia matua saisai ai loko papatua. Ia ae tuli ita i le vao. Ia, mo manufeai. Ah, ia. O le tagata oti la le i tua, a o tagata ola le te, a, o le a taumafai mai loa manu e sue mai le manogi lea. Mafuaaga la o le oti le i tua, e oo ai le oti ia tagata ola. A o le ola fai mai ia, fai mai ia Paulo ia Roma, o le ua i ai le alo, ua ia te ia le ola. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O le vaega lea fai 11 so. Praise the Lord. O lau faasalaga i le o le oti, ona o Iesu Keriso, ma e foliga mai, o le a oti o ia i so o se taimi ona o lana galuega. Mea tonu lava la lea. A, o le faailoga o Iesu Keriso o lona maliu, a lea ua ofo Paulo o lona ipu, o le a tauaveina, leaga o le maliu o Keriso, o le tatou manumalo lea mai le fili. Amen. O le maliu o Iesu Keriso i luga o le satauro, o le o lona manumalo lea. E taunuu ai le tala foi lea i o i Kenese 3 fuaiupu 15. Ou te faatupuina le feitagai ia te oulua ma le fafine, o lau fanau ma lana fanau, na te tuuimomomoina lou ulu. Amen. O le ata o le maliu o Iesu Keriso i luga o le satauro, leaga ana le maliu Iesu Keriso, tatou te le manumalo. Amen. Ana faapea e a foi ia, e soifua pea Keriso, e le o le finagalo lea o le Atua. A o le finagalo o le Atua e tatau ona maliu lona alo, ina ia mamā ma magalo ai le lalolagi. A, mafuaaga foi lea le lili vau mai o le fili ina ia aua ne i maliu Iesu. Aua ne i muamua, aua ne i fanau mai le tama, aua ne i maliu Iesu Keriso, leaga e maliu loa, mala loa ma ia. Lona tolu, o le toe tu manumalo mai na i e ua oti. A. Le la fai mai Paulo, o le vaega uma lea o le talalelei a Iesu Keriso, o lea e tauaveina e ia o le ipu. O le ipu o mea, o le ipu e pala. A lea la e taumafai, lea la. O le manumalo Iesu Keriso i lona maliu, o lea foi la e taumafai Paulo e carry le manumalo lea, pe tauave le manumalo lea, leaga na manumalo Iesu Keriso ina ia faaolaina le lalolagi. Amen. E le i afio mai lona alo ina ia faasala i le lalolagi, a ia faaolaina le lalolagi ia te ia. Te maua i o le Kalatia e 6 fuaiupu 17 i lona vaega e lua. Auā o au ou te tauaveina i faailoga o le Alii o Iesu Keriso, ia, i lou tino. E le o le satauro lea, po o le a le tele o le satauro lea tatou te tauaveina. Leai, o le tino o Keriso, po o le maliu o le manumalo, o le maliu o Iesu Keriso. Ina ia faaolaina ai le tagata a ua manaomia le faaolataga. E i sau faaopoopo ona taolo lea faipule a 12, ia, o le tatou faasoa foi lea i lenei taeao. Manaia lea e faafofoga foi le atunuu nei, aua ne i aveseseina fua le afioga a le Atua. E foi ona tau faamanino faamalamalama faailoga na. Le faapea tatou tauaveina le le koluse po o a nisi faailoga e faailoa mai i Iesu, ia la faapea ona tatou faailoa pe a faapea o tatou olaga, a o tatou olaga sini taua. O lou faaali atu o lou ola ma lou soifua ia Iesu, o le taua lena, e le o le mea e te feaveaia ma faatusa i le lalolagi lenei, a o le finagalo o le Atua i totonu e tatau ona utagia i fafo. E le vele fai mai le aposetolo a o i matou nei o lo o ola tuuina atu pea lava i le oti ona o Iesu nei faaalia. Mea foi e manaia ai, aua a tatou le oti, e le faaalia le mamalu o le Atua i o tatou olaga. E tatau foi ona oti le tagata tuai. A la le aposetolo ina ia faaalia mai ai le mamalu ma le mana o Iesu ia i tatou o lana fanau faatuatua. Amen. Viia le Alii. Tatou mai le fuaiupu mulimuli e tusa ma le tatou faasoa toa. O le fuaiupu le 12. O lenei, ua galue le oti i totonu ia te i matou, a o le ola i totonu ia te outou. Amen. Praise the Lord. Leaga e tatau ona, ia, a, o lea e fai mai a, ua matou, ua puapuagatia i matou i mea uma. A, ua fememeai i matou i mea uma. Ua sauaina i matou i mea uma. Ua lafotouina i matou i mea uma. Amen. O le uiga la lea lea fai mai ai ia Paulo i le, i le, a, fai mai, o lenei ua galue le oti i totonu ia te i matou. A o le ola i totonu. O le upu Eleni o lo o faamatala mai ai le galue o le oti. E taua o le nekros. O lo o talanoa i le, lea la e talanoa mai ai le Kalatia e 2 fuaiupu e 20. Ua faasatauroina faatasi i maua ma Keriso, ae ou te le ola au, a o Keriso o lo o ola i totonu ia te au. O le ola foi ou te ola ai nei i le tino, ou te ola ai lava i le faatuatua i le Alo o le Atua, o le na alofa mai ia te au, ma foaina mai o ia e ia e fai moʻu sui. Amen. Ua galue le oti i totonu o Paulo. A, lea la e fai mai ai. A, ua faasatauroina i faatasi i maua ma Keriso, a ua le toe ola la au, a o Keriso o lo o ola i totonu ia te au. Amen. O le oo mai o faafitauli, ia tatou manatunatu ai, e puapuagatia i tatou, ae le faaatuatuvaleina. Tatou te fememeai e tusa ma faafitauli e oo mai i soifuaga o tatou i ai. A le upu faamalosi a Paulo i lenei taeao e avea ma malu taeao faaleagaga ia te tatou. Ae le matuā fememeai. Tatou te oo lava i le faafitauli o le fememeai. A o le faamalosi, aua ne i tatou a, aua ne i o tatou nonofo ai pe fasiotia i tatou i o tatou manatu se i tulou. Ae faataga pea le faafitauli o ulufale mai. A ia e manatu ma faatuatua i le Atua soifua, o ia na te a faatumauina i tatou, ina ia aua ne i oo i tatou i le matuā fememeai. Ua sauaina, fai mai Paulo, ua sauaina i matou. E ui lava ina sauaina, e fai mai le faamalosi, ae le tuulafoaiina i tatou. E oo mai le saua, tatou manatu ua le manatu mai le Atua ia te i tatou. Ae o le faamalosi mo i tatou i lenei taeao, e le tuulafoaiina i tatou e le Atua. Amen. E lafotuina i lalo, be knocked down, but never knock out. Amen. E faapena ona lafotuina i tatou, ae le mafai ona tatou fano ai. Amen. Pei ona mai le faamalosi lea a le fuaiupu lea e 8 o le 2 le Korinito e muamua fuaiupu e 8. Ah, pei ona tau faamatalaina atu. Pele ia. Amen. 2 Korinito, 2 Korinito muamua fuaiupu e 8. O ia foi na te faatumauina outou seia oo i le iuga, ina ia leai se faasala, ina ia leai se mea e faasalaina ai outou i le aso o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Samoa, o le tatou faasoa lea i lenei taeao. E i ai sau faaopoopo sou alo, faauma ai lea o le tatou mataupu. Ia le Alii. Ia le Atua, faafetai mo le toe avanoa Aulale, ia viia le Atua i lenei taeao fou. Manaia ia o le tala lea fai malosi le aposetolo, ui lava ina o i totonu le oti ia te ia, ia ae manao le aposetolo ma lona manaoga o le ola mo outou. Before na afio mai Iesu i le lalolagi lenei, auina mai lona soifua, e o sau e maliu, e sau e oti, a ina ia, ia ola au, e ola i maua, ola oe. A, finagalo na o le Atua. Leva lava mai le aposetolo, le oti la i totonu ia te, ia te i latou, a o le ola e manao e avatu i tagata, leai se ui, pe fememeai, pe atuatuvale, pe lafotuina, leai se mea pole le aposetolo, pau le mea manaoga le aposetolo, ia ola le tagata ma faatuatua le tagata iā Iesu e ou le talalelei. O lau soso atu lea Aulale, nei taeao ma le faaaloalo. Faafetai. Le oti lea e talanoa mai ai Paulo, o lo o talanoa i le oti i mea uma e foi lele i ona fiafiaga ma ona saolotoga. A, o le oti o le faasataulaina o Keriso i totonu ia te ia. Amen. A ia ola oe, ola i tatou. Faafetai e to foi lou pulou i le aposetolo. Amen. Leaga o le aposetolo na feagai ma puapuaga ma faigata. Amen. A, faafitauli. Ae o lona lea manaoga ia tatou ola, e pei o le finagalo o ia o le aposetolo Iesu Keriso, o ia foi o le auauna a le Atua. Amen. Amen. Avea foi lona soifua a Ia, fai maoaoga fai foi ma loitau ia te i tatou. Ke iloa a tatou o i le lagi, ou te fia vaai lava ia Paulo. Ave i ai se faafetai ma se faamalo. Ia, viia le Alii. Praise the Lord. Ia sili ai tatou feiloai ma Iesu Keriso. Ia, o le na matuā maualuga lana galuega. Amen. E le mafai e se tasi. A. Aleluia. Ae na maliu lava o ia ina ia aua ne i o tatou oo i faasalaga, a, a ia tatou maua le ola e faavavau. Samoa, o le tatou faasoa lena i lenei taeao, ia, e auala i le auaunaga o le malu taeao faaleagaga, ia, i le Global Kingdom TV Channel. A i ai foi se leo ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia, o le manaoga o le polokalame, aua ne i fano i tatou, ia, a ia tatou maua uma le ola e faavavau. Faafetai tele lava Agaga Paia i lau upu lenei taeao, a o matou faasoa ai lou lelei ma lou matagofie. Avea lau upu le Atua se toe fagu, se toe faamanatu i o matou tagata le Alii e, i matou ua maua le avanoa e faalogologo ai i lenei taimi. Nisi foi o taimi e maua ai lenei auaunaga. Lea lava faauuga le Alii e ia o atu ma fai ai se filifiliga, ia avea ai oe Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, ona o le galuega maea na e tapenaina ma saunia mo i matou, ina ia aua ne i o matou fano, a ia matou maua le ola e faavavau. Faamanuia le Atua i si o matou atunuu i fuafuaga fai o lenei aso, ia aemaise foi lenei auaunaga Tama. Faamagalo so matou faaletonu ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Atua, toe faafetai atu nai a tatou sponsors. Faafetai atu foi susuga i faafeagaiga, faletua, o uso ma tuafafine, le aiga o Keriso, ia o Ekomeni mai lenei taeao, faasoa mai, ia viia le Alii, faafetai. Faafetai i lau komeni, faafetai foi i le faasoaina ma le tufaina po o le shareina o lenei auaunaga. Ia o le tatou galuega fai faatasi mo ia ma lona Malo. Ia maualuga ai se viiga o le tatou Atua, ia ae tatou maua ana faamanuiaga. Ia, ki mai lau laau lea la soo mai le polokalame o le ai ma inu. Susuga i le faafeagaiga ia Fiu Alesi mai Samoa. Ia, tamaiti aoga, aua tatou te faalogotatā i le faiaoga, ae fesoasoani i le faiaoga e tali fesili a le faiaoga. E i ai foi nisi o auaunaga pe a mavae atu le ai ma inu, ia, e mamao le ala, ia, e sauni mai foi nisi o auaunaga, ia, e faataunuina a tatou polokalame. Ia, aemaise foi po o le vaitau o le 3 po o le afa o le 3, ia, e ki mai ai lau laau i le manaia o le manava o galuega, ia, tapenaina foi se tasi o uso o matou galulue faatasi i lenei auaunaga atu i nei le laumua i Wellington. Ia, toe ki mai lea o lau laau, le gata i le taulaga afiafi, saunia mai Samoa, ia, aemaise foi la le tatou toe oo atu i o i le tama o Hosea, po o faapei mai Hosea, lea ua tatou ulufale atu i le mataupu e 10. Taulia foi o le mataupu e 10 e iu i ai le faasalaga po o folafolaga o le faasalaga, ia, i le nuu faigata o Isaraelu. Faasoa. Ia, mai ia te i maua nei ma le laumua, ia, faatofa soifua, manuia fuafuaga fai o lenei aso. Yesua malie oe Agaga Paia, afio mai e manaomia, o lou fetalaia mai, matou te fia faalogo i ai, e matou te malilie ai. Yesua malie oe Agaga Paia, afio mai e manaomia, o lou fetalaia mai, matou te fia faalogo i ai, e matou te malilie ai. Aapa mai fau mai, tago mai Iesu i ai. amataga.